sallam, a too la. Kaatu Yasin fota muŋ ne kaŋ, a ko a ye ko, wal Qur'anil hakim, aniŋ Qur'aanoo meŋ ye a loŋ ko a be kiitiriŋ. Yasin, Yasin wo ite Muhammad. Wal Qur'anil hakim, aniŋ Qur'aanoo meŋ ye a loŋ ko a be kiitiriŋ, a be tobendiŋ. Innaka laminal mursalin, jawabul qasam. Qasamoo le mu Yasin niŋ Qur'aan ti. Yasin wal Qur'an, qasamoo le mu. Bari jawabul qasam naata saayiŋ, jaabiroo naata. Ka a fo a ye ko, innaka laminal mursalin. A munta Ala ye kali Muhammad la aniŋ Qur'aanoo ko, Muhammad mu Ala la kiilaariyaamoo le. Innaka laminal mursalin. Jawabul qasam. Ala siratin mustaqim, i be siloo le fanaŋ kaŋ meŋ be tilindiŋ. Sila tilindiŋ baa, i be wo le kaŋ de. Siloo meŋ ye a loŋ ko jenke maŋ tara jee. Ala siratin mustaqim. Wo le mu tawhiidoo siloo ti. Siloo be keriŋ ne meŋ ye a loŋ ko a maŋ tiliŋ. Nabiyomoolu niŋ siloo meŋ naata de, wo be tilindiŋ ne. Nabiyomoolu niŋ siloo meŋ naata, wo mu sila tilindiŋo dammaa ti. Bari moolu le ka naa siloo jenkeŋ nabiyomoolu kooma. I ye feŋ ke jee meŋ te jee. I ye feŋ fo jee meŋ te jee. Siloo si naa sila jenkeriŋo ko Yahudoolu taa keta ɲaameŋ aniŋ Nasaaraalu bee. Bari Muusaa niŋ siloo meŋ naata, wo mu sila senuŋo le ti. Isaa niŋ siloo meŋ naata, sila senuŋo le mu. Bari bee niŋ tawhiidoo le naata. Bari ntolu naata naa siloo tiɲaa, i ye a jenkendi. Wo tumoo la a keta sila jenkeriŋo le ti. Wo le ye a tinna kiilaa ye ko, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. I be siloo kaŋ, siloo meŋ ye a loŋ ko a be tilindiŋ. A be naa siloo mankutoo se, muŋ sila siifaa le mu wo ti. A ko a ye ko, tanzilal azizir rahim. Haa. Mansa kallankewo la jindiri, a tansuŋ tansuŋ jindiri kitaaboo. Kitaaboo meŋ a ka a jindi, ka a tansuŋ tansuŋ jindi. Tanzil, wo le mu meŋ ka jii, a buka jii ɲoo la, bari a ka jii domandiŋ domandiŋ. Tanzil. Niŋ kuu keta, Ala ye Qur'aanoo jindi, ka a fo kiilaa ye kuwo jaabiroo ɲanta ke la meŋ ti, kuwo ɲiŋ kiitiyo meŋ ti ka a fo a ye, luŋ doo fanaŋ, niŋ kuu doo fanaŋ keta a fo a ye, a diinoo kono, aniŋ a la baluwo kono, hayaatoo bee kono, a ka a bee fo kiilaa ye. Wo le mu tanziloo ti. Tanzil, tanzilu al-aziz ar-rahim. Tanzil al-aziz ar-rahim. Ko kula mansoo la tansuŋ tansuŋ jindi kitaaboo. Wo le mu Qur'aanoo ti. Muŋ ne kamma la a jindi? Litunzira qawman. Fo i si moolu masilandi. Qur'aanoo, wo mu a naa kuŋo doo le ti. Puru ka moolu masilandi, ka moolu kawandi, ka moolu londindi,